Hola amigazos, ¿cómo están? Aquí estamos en un nuevo video y bueno, hoy presentamos Backrooms, como el de Game Pixels y bueno, empezamos. Ahora empieza a grabar pa' la chamba. Ok. ¡Ay, me espantaste! Corté. Bueno, una toma más y ya terminarás, ¿ok? Sí. Bueno. ¡Ah! What is this? This is a backrooms. ¿Qué es esto? Los backrooms. ¿Qué es esto? Un pilar. Ok. ¿Qué? Bueno, vamos a verlo. Bueno, no sé lo que hice, pero pues bueno. Ay, madre, yo aquí me escondo. Bueno, creo que ya se calmó la cosa. Oh, qué chido está. ¿Y esta silla? ¿Ah? ¿Una cámara? Qué raro. Otra persona estuvo aquí. Lo siento. No te pudieron salvar antes de tiempo aquí. Pero, ¿de qué será la muerte? ¿Sería de ese monstruo que vi? ¿Hecho de carne o qué? Está todo oscuro. No veo nada. Aquí estoy. Ay, ay, ay. Ay, ¿se trabó la cámara o qué? Uy, creo que fue una alucinación mías. ¿Y este trono? Trono. ¿Y esto? ¿Y eso qué es? ¿Un pingüino? Tal vez ese pingüino es el creador de esto o qué. Un charco de sangre. Y ahí está la entidad. Ok, pero no me hace nada. Se parece al Toy Chicken. No sé tú. ¿Y este pilar? Ok. Cortes comerciales. ¿Esqueleto? Espera, ¿qué es eso? Espera, ¿qué es eso? ¿Qué? ¡No! Oye, bro, ¿y sabes dónde está el otro? No sé dónde está, solamente volteé y ya no estaba. Oye, sí, es cierto. Alguien no tuvo nada que ver, ¿eh? ¿Y esto? Missy. Espera, ¿qué? ¿Una falla en la Matrix? ¿Cómo? Pues estaba en un lugar amarillo como un laberinto y luego había un monstruo y luego otro monstruo quieto y había unas rejas con un cadáver y no sé qué. Y solo me caí desde el cielo y ya... Ajá, sí, creo que está exagerando un poco. Sí, no te creemos. ¿Por qué no? Sí, claro, estuve ahí. Ahí dice missing. Ya sé. Pero no te creo, a ver. ¿Y cómo te lo hiciste? Solamente te volteaste y hiciste. Ajá, y ajá. ¿Cómo lo hiciste?
Pues nada, solamente me caí. Bueno, voy a tumbar. ¡Ah! ¿Qué le pasó? A ver, hijo. Pero manches. Ya mejor me voy de esta chamba. ¡Uy! Y bueno, esto fue el video del día de hoy. Espero que les haya gustado. Adiós.